Dep, wenno i-silent mode tayo kumadag iti cellphones tayo. Kadwaen tayo dagiti sumaganad nga nangyawat intensyon pagyaman da. Isu da Mr. and Mrs. Ruben and Rowena Amano and family, Estabilio family, kenti panagyaman ni Leonila de Fiesta kenti Familiana. Tumakder tayo kakabsat ket makipaset tayo ti kanta apang lukat. Intayon pasambahin ti Apo, sarawen tay ti kanta tayo, isabot tay ti puspuso, kararwaken isip tayo, tapno may kari tayo, magdayaw ti Apo. La la la, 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 la la. Isang tay di puspuso, kararwaken isip tayo, tapno may kari tayo, kadayaw ti Apo. Intayon pasambahin ti Apo, sarawen tay di kanta tayo, isabot ti ayat tayo, nakapsat ken kada tao, tapno may kari tayo, kadayaw ti Apo. La la la, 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 la la. Isang may tiyayat kayo, nakapsat ken pada tao, tapno may kari tayo, kadayaw ti Apo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Happy New Year kada kayo amin Apo. Itangal daw rambakan tayo ti solemnidad ni Apo Santa Maria nga ina ti Dios, babaen ken kuana nagtipon ti langit ken daga, babaen ken ni Apo Jesus. Ti anak ti Dios timmao ket nagipagbiag kada tayo. Daytoy tinangted ti kinagasat, daytoy tinangted ti kadadakkelan a bendisyon. Agkamataleg tayo ken kuana italeg tayo met daytoy nga tawen. Pakawanen tayo matibagbagi tayo, iti napalabas nga tawen, dagiti nagkurkurangan tayo, dagiti nagkapsutan tayo. Tapno nga may karita yung makiranod, iti dati na santon ang misteryo, bigbigan tayo, pa dagiti basbasol tayo, kat pagbabawian tayo ida. Iti si bababawi anakem kuna tayo, agkonpesara, iti Diyos, aman nakabalin amin. Ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, isungag pagpakaasiak ken Santa Maria agnanayo na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos,
Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Mga sikat, mga sikat, mga sikat po, mga sikat. Kristo, mga sikat.
sisikay ti kamatwan, ititimpuyo kay Espiritu Santo, Victoria ti Diyos sama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, inted mo ti gameng ti panakaisalakan ti tao, babaen ti nabunga a kinaberhen ni nainggasatan a Maria, ipaay mo kadi, tamalakaman mi ti panangibaba et ti berhen, iataken kuana, na ikari kami nga imawat iti gubwayan ti biag, nga iso ni Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ti Numero. Imbilin ti Apo kini Moises nga ibagana kini Aaron ken dagiti anak na nga ramaten da dagitoy asasao apang bendisyon da kadagiti Israelita. Bendisyonan na kayo kumati Apo ket aywanan na kayo. Kaasya na kayo kumati Apo, ket paraburan na kayo. Sikikita kumakada kayo ti Apo, ket ika na kayo itital na. Kinuna ti Apo, no balik senda tinagan ko apang bendisyon kadikiti at tao ti Israel. Bendisyon akto ida. Ti sao ti Apo. Kaasya na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. Kaasya na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. Talyawin na kami kadi asika kaasi, tapno mamuan ti sangalubungan ti pagayatam, ken ti bilig mo amang isalakan. Kaasya na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. Agragsak kuma dagiti nasyon, ket agkantada asirarag-u. Taawan idumdumam iti panangukum mo, ken idaldalan mo dagiti amin at tattao ditoy lubong. Kaasya na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. O Diyos, dayawin da ka kuma dagiti tattao, wen dayawin da ka kuma dagiti amin at tattao. Bendisyonan na tayo ti Diyos, itan o kuma dagiti tattao, iti amin asuli ti lubong. Kaasya na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. Ti may basa na adaw iti surat in San Pablo kadagiti taga Galatia. Idi dumtengen ti tumutup a tiyempo, imbaon ti Diyos ti mismo nga anak na, imay akas anak iti natauan nga ina, ket nagbiag iti babaen ti linteg dagiti Hudyo, tapno subutin na dagiti adda iti babaen iti linteg. Ket agbalin tayo nga anak ti Diyos. Tapno may pakita nga anak na tayo iti Diyos, imbaon na ti Espiritu ti anak na, kadagiti puso tayo. Daytoy ti Espiritu nga umawag iti Ama, Amak. Ngarod, saan kan tagabo no diket may sakan nga anak. Ket gaput anak na ka ti Diyos, ented na ken ka, dagiti amin nga da ken kuana, amay paay kadagiti anak na. Ti sao ti Apo. Magiaman tayo ti Diyos. Hintay dongeng ti sao ti Diyos sa laing batunay. Hintay dongeng ti sao na ang akaling hintay dongeng ti sao ti Diyos amang punas ken ligay. Wen hintay dongeng sawa makabukay. Alleluia, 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 alleluia.
Apo at dakuma kada kayo. Tipan na kay waragawag, tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Gloria a te, Pai, Apo. Nagdardaras anapan dagiti agpaspastor ije Bethlehem, nasarakan da Maria ken Jose, ket nakita dati ubing anak kaidda iti kulloong. Ket sinarita dagiti agpaspastor ti imbaga ti anghel kadakwada maipapan iti ubing. Nasdaaw amin anak angeg ti impadamagda. Tinandaanan ni Maria amin dagitoy, ket pinampanunot na ana imbag ida. Nagawid dagiti agpaspastor amang ikankanta kadagiti pagdaydayaw iti Dios. Gapo kadagiti amin anangeg ken nakita da tanapasamak amin kas imbaga kadakwada ti anghel. Kalpasan ti 8 nga aldaw demteng ti tiyempo apan nakakugit ti ubing ket napanaganan iti Jesus. Daytoy ti impanagan ken kuana ti anghel sakbay ti pannakainaw na. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Happy New Year. Kung naman kaabay mo nagasat ka, nawang kaabay mo malas ka, nawang kaabay mo di malas ka. Nagasat ti lubong, ti pampanunutan tayo kas kuna tayo di rabii, ti kinagasat, tabado nga adda bukal-bukal ang kita ni mo nagbubukal kin man ang Janet. Adda tabado nga adda bukal-bukal na tas umurag ka no ti swerte ti handam ka na pagket nya pa paputukam nitay duwa nga sa Kristan may napanda nagpaputok ti bugad ta ni sango ti pulis kung kunada pa ilang ka hoy mudtoy data so inala da di pala sango pulis mo ti apanda slada mo mang lukluko paputok anya paariwawa dilasir diya mo na datatad di ayan mi dilasir di ayan mi kakaiso na nga motor na winabuwab na we nauram anya gasat siguro dahi diya awa mo motor nan kadagay ti gasat nga kung kuna tayo ngam kinagpaiso nakakabsat ti piyesta tayo solemnidad ni Santa Maria nga ina ti Dios dahi ti os to kinagasat apaya ti langit kendaga nagtipon babaan ti maysa nga ti sao timmao babaan ken ni Apo Jesus kinagsabat ta idi adayo tayo kala adayo tayon ken ni Apo Dios ta na puted nga di relasyon tayo gapo ti basol atawid ngam idi mayon ni Apo Jesus na ikini nya naganan Birhen Maria na ipaltiingan nga agsikog napagasat ti lubong tabimma ba ti sao timmao akas kada tayo kaday ta na iranod tayo matiki na Diyos na isong ako na tayo nagasat kaun nagmayat ti panangaramid na ito liturgical calendar tayo nga tatapangrugyan ti tawen ni Apo Santa Maria ti piyesta na solemnidad ni Apo Santa Maria nga ina ti Diyos hantay mabalin nga ilibak ni Apo Santa Maria kuna tayo kamamati tayo ni Apo Jesus sa tayo paglikodan ni Apo Santa nga mabalin namamati ka kin ni Mayor siyempre naggapuan ni Mayor nga ninanang na oh kasi matla mamati ka kin Apo Padi sayo ikulasay ni inang ko ay kapapispisang kay mata nga mabalin no di ti respeto tayo nga mapankin ni Apo Jesus hantay nga ilaksid ni Apo Santa Maria taapaya isugarod ti nausar ti bagina anadalos tapno tumao haanangan ni Apo Jesus ka napangka nagpukan ti kawayan ka vlog kuna na kadatan adarimuar nga haler kuna na jayang ka Jesusen haan nagna ati proseso anya di nga proseso nagna iti tiyan anya ti sino ti akin tiyan ni Maria anadalos na ilaksid iti basol iso nga tattako na tayo nagasat ti lubong haan nga gapo kadagita paputok haan nga gapo kadagita pampanunutan tayo ariwawaen tayo tapno maikat dayta nga malas apay malas ayat ti 2024 sino malas ti 2024 na oh
Pay malas ti 2024 yaw. Kamulagayam sayo padaalan ta malas. No malas ni 2024, di malas to mo na 2025. Tata 2025 ba? Di jati kinagasat nga, dagiti kami pampanunutan tayo nga kultura, tradisyon ka dati, dinaudawat tayo mo ila dagita. Tinultulad tayo mo ilaang. Kaya kuna tayo, paksyatin ti madi pa, pakuan ti malas, apay di pa lang nga kinagasat, di jay imay ni Apo Jesus, babaan kina po Santa Maria, iso ti ina tayo. Hampay la kinagasat dayjay nga uray no adda pagkurkurangan tayo, uray adda pagkapkapsutan tayo, nagasat tayo ta adda ti Dios nga continuous nga mangpakpakawan kanya tayo. Mangmangted tinamnama tatanga tawon tinamnama, hope, year of hope. Iti simbaan tayo. Nga uray no adda kitay pagkapsutan, pagkurangan. Ado da kitay kasla problemaen tayo, sakit man, relationship, langan-langan ti pamilya, addan tulat tanamnama, rumwar tulat ta tinamnama. Dayjay ko mati pampanunutan tayo, katatatawan tinamnama, kasla di kalman. Ay lapat di ka anak apami kinamol, nga po tayo nga alublak na kasi plinuringan, na paltat tinagyan, ay apo da nagdadakkel nga paltat mo kasla lupo ti kadakkel ti ulo na ngam di bagina kasla triangle nga road babati di bagina ta agkikinaan dan samot nga agpapada kakunami la ikatinyo ami nga nagyan ta kargaan ta ito, that is hope han no kayat mo nga kala ko no agtaraken ka wenno agmula ka anyaman ti imulam ke namnamaem nga agbyag agbungahan. Oh. Isugarod nga agmula ka tadda namnamaem nga isugarod nga agagas ka tadda namnamaem nga umimbag. Kun agmula ka namnamaem dayjay tinamnam nga haantay lat ta maikat di tay ammo ano agriing tay ton bigat kala dirabi ko mayat ta kakantaan mayat ta papaputukam. Di mo ammo, ay nasiitan ka, di mo ammo no, agbiag ka pa'y, ngam habang adda planom pa'y laeng para ti masabayan, addalata namnama. Dayjay, kati kasayaatan nga namnama nga inted na kada tayo, ti Diyos, kunana, haan na tayo abaybayan. Tatapyas ta niya po Santa Maria, italag tayo ti buo nga tawen. Dayta tinamnama, nga pro ti Diyos, ited na dagiti kasapulan tayo. Sulbarin na tumulong nga mangsulbar ka dagiti parparikot tayo, dagiti pakariribukan tayo. Ti Diyos agasan na ti anyaman nga saksakit kada, susik kada anyaman nga mangdadadail kada tayo. Ti Diyos uri no agkurkurang tayo, pakawanan na tayo lata. Dayta ti mangted tinamnama. Nga datayot namnamaen tayo nga ti Diyos haan na tayo pulos nga panawan. Dayta ti kuna tayo nga namnama nga ti Diyos uray no kuna tayo nga naikarano kun tayo ti basulen, nagtay ti basulen, napukaw tayo iti basulen, ti Diyos namnamaen tayo nga nagsubli tayo kenkwana si sasagana latta mga rakop kada tayo. Kanya mo ti kinagasat, no gasat ti pagsasaritaan dayto nga tawen nga papanawon ti malas. No papanawon nyo ta malas, papanawon ni baka umaw nagmalas. Sumanao. Papanawam nila kay mo, malas. Ang gatang na brief na, datala tuba ito ti. Awam mo't ati malas nga tao. Awan ti ibaga tayo ang malas nga tao, kalanglang nga rod ni Apo Diyos. Whatsoever you do to the least of my brother, anyaman nga. No, ibagang nga malas ta kabsa mo, di kalanglangan ni Apo Diyos. Sino ka nga mangibaga nga rod nga malas? Awan napaggapuan ti ragsak tayo. Dayjay nga rod dayjay pagkurkurangan, dagiti pagkapsutan ti tunggal may sa supusupan ti pannakaawat kin ayan-ayat. Taapaya nakastrek nga rod ni Apo Jesus kunatay man idi Christmasen. No nakastrek ni Apo Jesus iti puso tayo, joy to the world nga rod, agragsak kalubong, taapaya dayjay ti ragsak tayo. Tanuhaan nga makastrek ni Apo Jesus ti buo nga tawon, makatawon di ta pamilyam.
Kedad talat tamot ti inagom, tinangsitan, innimot, innulbudan, swinitik. Nya pa ti kaya yung nga i-describe ko kada kayon. Yeah! Kaslakala arabas nga naiparso nga amin lagi din ka karitem kada kaapam nga uri awam mararamiden na. Di ka anya ka nga ron, adda ka ron ragsak ti posom. Di mo kabailan ti agpakom. Adda ka ron ragsak ti posom. Ngam no makastrek ni Apo Esos. Ker sumrek ti kinapakumbabala, uri ka agkam kamali, agragsak kalatta. Uri agsak sakit ka, mabaling kalatta nga agragsak. Uri no agproblema ka. Bay, ang ta problema di problema. Kung natayo di rabi ka, sino ti in charge ti, sino ti ay, anyakan akin trabaho, sino ti primary actor ti ragsak tayo, datayo, haan nga sa bali nga tao. Dagiti material things, dagiti position tayo, dagiti temporary nga palakpak nga panakaiday-dayaw, very temporary dagita. Apag kanito laeng. Nung napadayawang ka mat, apag kanito laeng. Dagiti dip edman tinakahilig nga adala pa mo kuan basit iji ayan da ka certificate of appreciation. Adala inubram basit ka daman certificate of kay ito agalad jay nagadod jay ti office ko. Diya mo makitan, mataptapukan. Maya mo jay temporary nga pamadayaw ta kasapulan tayo met give honor mo no nya ti aramiden. Ngam haan nga umanay nga isu ti ragsak tayo. Anya DJ kay ti pudpud no nga ragsak tayo. Ti umuna nga akin trabaho ti ragsak da tayo. Uri ag problema ka karbengam ti agragsak. Uri marigrigatan ka karbengam ti agragsak. Uri ag saksakit ka karbengam ti agragsak. Ada may isang istorya. Nanggagkumot. Kunana kano DJ may isang abogado. At 64, 65 nagkanser. Napan kini doktor, cancer, attorney, confirm nga cancer dahito 64. Wala, awanan, doktor, anya nga rudan, ala, apay nga kaskas-kastoy nak ni Apo Diyos. Lots of complaints. Apay nga siyak pay laang, nagado nga sa bali, naluntag akmat, apay nga apay nga siyak pay laang tinagkanser, nagado nga chismosa ko na nansapay. Apay nga siyak. Di ka nung doktor ko na Ingka di cancer center. Agreklamo ka, 64 years old ka, dan nag-retire ka, saka lang nagka-cancer, how may 64 years nga awang cancer mo, di ka pa'y nagyaman kin Apo Diyos, ingka di cancer center. Ubing 9, 8, 7, adda cancer da, awan namnama da nga maagasan, ngam agkakatawa da nga naragsak. Sika ag-complain ka tata for how many years nga awan sakit mo, di ka pa'y nagyam-yaman. Tatata nakabasit, nakarikreklamo kan. Usto mo ano daduma, mabalintay mo ti agragsak. No anya di jay sasaadin tayo, no nasalon at ka, agyamang kan. Ipapatim-timangan. Agisupot ka pa ya. Naawang pala ti sakit ag-walking ka, nag-exercise ka, hanga sa amon tulay kamakam no. Father in the ag-walking. Saka lang maka-walking no. Maden. Agragsak anya pala ang nagbisi ak ngamin father, dayeng nga rutat ta. Igubot tayo launa di trabaho tayo. Ni ko nakadagita taga DepEd. When DepEd is DepEd. But you have to take care of yourself. Tano, agisur-suro ka no, nagsakit ka. Benefits la itad da, matulungan na kaya. Trabaho, ang nasaya at trabaho. Aramidem nga dahil less stress nga kuna tayo, ilipas mo nga daras, tadi ka mais stress, nga mahaan nga tibiyang mo. O inyaman nga institution. Masapol ang sikat in charge di bagim. O rigad ka mga papadi mo. One perisod, intad mo ti bagimin, may ministry, may but I have to take care of myself. Nangruna ti pamilya, kadagad-dayo damat. Intong nagsakitak. Kanya nga ron. Agkansirak to, agtintinag to, matang agkastan eh. Da kayo nga agkat-katawa tata, umay dakto, yakitaan. Patsinen. Isong aywanak ano,
No, kas pangarigan at dapay gundaway nga ag-exercise, agkatawa, di agkatawa ka. Tadatay nga ro ti in charge ti ragsak tayo. Uray agar-agar lang nga sangsango, mabalin nga mang ti ragsak, haan? Hey! Uray ka no, inikanda ka mo tinakamiimas nga ham ka, nagtamnay mat. Depende lat na di pa nangawa tayo. Uray ka agar-agar ka, wow, nagimas. Kada kami ini, tilahan dani inang ko mga kanayon ka, kinabit. Tila paglalabanan no, inyo ti pagidapulam no, asukarun no, tagapulot. Wambot choice yo. Ti magkandila mi idi ka burroong dahil ti nagdakalan nga krudo ti ay ko anak ko orela ko taagong mo iso mo ti pugpug-awan mi naragsak kami mat iso ti ko nakadado ala nagadaw da kayo ala diploma good at achievement pampamadaya nagado ti nalpas mo no danalpas mo imerit mo kin apo Dios hang nasika apay adan to latan na pinpintas ti aramiden na no insecure ka na may mayat kanya na. No anya tinagakabalam nga lugan mo enjoy mo nahamo ikumkumpira apaya agrot-rot tumat isugat ti kabaalam isugat ti biyag mo mintatalo nakla ang apo apay ti ko na naragragsak da kita data eskwela nagrurupang da data gobyerno ka kunayo ay sus apo submission manen. Kasi ka nga mintatalon laang ka, nakasibog ka, itik all tabasit, solban. Tipulutan nyo, kararawan laang, isuda masapol, alit-litsyon, sino nasalsalon at. Ay, agkakaawatan tayo, haan. Isu nga tiki naragsak, no kaya tiyo tagbaling nga naragsak, dahil nga tawan, be contented of what you have in who you are. Mapnag ka no, anya ti addakan niyam, kino si asino ka, hamo nga ikumkumpira ti biyag ti sa bali. Never. Nagikumkumpira kat sa bali, do not compete anybody, hang ka nga makikumkumpit. Taadan tulatan nga ang atong umsika. No, the achievement mo, hamo nga isilsil nga, siyak. Tanuhanda kanton nga pinadayawan, agsangit ka. Itod mo kini Apo Diyos, not the balay game, I thank you Lord. Not the panubok ti biyag mo, thank you Lord. Simiglatak da jay, natauhan ak ijay. No, adana kamalingan na aramid mo ka, natauhan ka, oh thank you Lord. Ngamin hang ko ma-realize ti mayat kin madinuhanak ag kamali. No, the achievement nga na kanya, ay palakpakin niya po Diyos, hanga talapayag mo palakpakan. May kayo ito palakpak, talapayag yun, mapitpit tong agawid kayon. Mayat, makasapulan tayo mat ajay deep inside ako thank you Lord ta inikan nak ti talent thank you Lord ta inikan nak ti pigsa agyaman nak apo ta inikan nak ti nawaywaya nga diskarte that's all isuna ngem never nga sika tano sika frustration lat maala na makikumkumpit ka kaya mo mapadayawan frustration lat maalam anya pa ti pagbalinan tayo nga naragsak. Oh. Naragragsak ti agiburay ngam day umawat. Believe me. Naragragsak ti agiburburay ngam jay umawat. Iso nga sakbay na ka nga chismismon. Naragragsak ka. Inunam garod. Hangakas jay? Your smile. Whatever you have, na nyari adaman nga adakan niyam, padasong nga iburburay. Normal la ang hamo pampanunutan, tet na naragsakak ang istupido. Haan iburay mo lang, na nyadadakan niyam. Talent, time, nga dumngag, no, nya nagan treasure, na nya ti adakan niyam, iburay mo lang. A source of happiness dayay. Iburay mo, the more you give, the more you receive. And a happy heart, ay nagpa-Christmas kay mo ilaang? Haan? Oho. Haan ang pa-Christmas di binunutan ka required day jay. 200 insultek mo mat. 50 di pinagpletem, 50 di balkot na. Apo babain tema di work di. Hindi ka ka-imot.
iburay. Whatever, inyaman nga means, nagdagulay mo, ibingayam labas siya, dagiti ka arubam, that's all. Hamo mga itad amin at malugi ka, no. Basta daji pusam nga natural nga giburburay, naragsakang kapi agsaksakit. Padasam ti agimot ilunod na ka. Ay di pa lagsakit ti tiyan na ko nadakan nyam no. Ay agimot ka. Padasam. Apay may mayat pa no agiburay ka. Magleksyon ka, iburay mo amin basit lak ka nam. Save ka. Ikabkabil mo jerep, bigat aldaw malam, into no kwan, inikam tuman timang tumasan, taba amin, kinaimot mo, sino high blood, disi ka. Share. Anya petiragsak tayo, trust in God. Agtalit tayo kanya na, uray man o dapan nubok, siraragsakak apaya at da Diyos amang kadkadwa kanya. Agbalay ako nuhaan, agragragsakak apaya, ti Diyos timang kadkadwa kanya. Anya man ti mapasamak iti biyag ko, italit ko kanya na awang kabuteng ko. Ngamin ti worry, ti panagdandanag, patayin na aragsak mo. Hanggang mga pagdanagan into no bigat, tapaya ti Diyos adda kanya. Tapno maibaga, Merry Christmas. Merry Christmas. Nasulit pa ilaan. Happy New Year. Okay, so ano dyan, no, happy no kunayon. Ako na nagtalag ka kina po Diyos, happy kan. Nakitaam ni kabsa mon, happy kan. No makontento ka ti addaking kan, happy kan. No among nga adda po Santa Maria nga mang tartarabi kanyam, happy kan. Kunak nga idirabi timot lubong tayo tatan ka mga pinabaknanganan. Haam mga pinangatuan ti posisyonan. Haam mga pinaadwan ti sanikwan. Haam mga pinasikatatan. Ti kontestatan pinarag. Saka. Oh. Iso nga mayat nga tiknik, yotap no may mayat. Mga alak at itinidor, kirkiran jidapan mo, naragsakan. Kilya-kilyom ta bagbagi mo, ang konamon no, awan maubra. Agkabaw kagarudan. Pinaragsakan. Ngayon mapangkakin ni Apo Diyos, day tatipudpud no nga ragsak padasin niyo, day joy nga addakan niya na. Adda ited nga temporary nga very limited nga ited ti material things kada ko nga very short temporary nga joy, but to be with the Lord na adda ni Apo Jesus na adda ka king kuana maibiyag mo isuna day tatius usto nga ragsak everlasting happiness. Nagapadasin nyo anan nyo kayat kikita tayo tuman no New Year and next year adda tayo tupay tumakder tayo paduyak-yak tayo ti pamati mamati ak iti maymay sa Diyos ama aman nakabalin amin anamarso ay ti langit ken daga ken kadagiti amin a makita ken di makita ken iti maymay sa nga tao ano yun bugbog tong anak ti Diyos nagtao di ti ama ti sakbay ti amin atyam silaw ang nagtao di ti silaw napaypayso a Diyos sa nagtao di ti napaypayso a Diyos naianak saan anaparswa Diyos akas matlaeng iti ama ket gapo ken kuana naaramid dagiti amin nga adda gapo kada tayo ang tattao ken gapo ti pannakaisalakan tayo imulo ga naggapo sa dilangit ket nangalay ti bagina iti tiyan ni Birhen Maria iti pannakabalin ti Espiritu Santo ket nagbalin a tao kastamet anay lansay ti krus gapo kada tayo iti panagturay ni Poncio Pilato nagtutuok kot netaniam nagungar iti may katlungal daw kas palawagan dagiti na santuan na surat imulit sa dilangit kat si tutugaw iti makannawan ti ama umay tumanen asidadayag umen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay kat ti pagarian na dinto agpatingga mamati akmeti Espiritu Santo nga apo ken mangmang ted iti biyag iso agtao diti ama ken ti anak ket pagrukbaban ken daydayawen ama itimpuyog iti ama ken iti anak ket nagsao babaen dagiti propetas mamati akmeti iglesia maymaysa santa katolika ken apostolika ipadoyak-yak po ti maymaysa bunyag apakapakawanan dagiti basbasol namnamaek ti panagungar dagiti natay ken ti panagbiag ti lubong a masakbaya kakabsat babaen ti panangibabait ni Apo Santa Maria nga ina tayo
intay umararaw iti Diyos, tapno patgan na dagiti kararag tayo, iti tunggal panggep ko na tayo, Apo, tulungan na kami. Para iti si bubukel nga iglesia, tapno matulad da kumati pagwadan ni Santa Maria Aberhen, ti ina pagranyagan, ti kinapakumbabaken kinasingpet, kumararag tayo. Para kadagiti mang iwanwan, iti pagilian tayo, tapno ibabaet kumati rena ti kapya, idaket maparnoay dati namay ken ragsak ngagpaay iti pagimbagan ti kaaduan kumararag tayo. Para kadagiti amin amarigrigat ken may dadanes tapno iti baet ti tuok ken rigat agtalina edda anatibker iti pamatida kas ken ni Apo Santa Maria nga ina tayo kumararag tayo. Para kada tayo nga da dito'y ita, tapno mabigbig tay kuma, ani Apo Santa Maria, ti ina akamang tayo, ket babaen ti tulong na, umasideg tay ti dungdungwen na nga anak, kumararag tayo. Para kadagiti agbibiyag, iti saad ti kinawan asawa, tapno may pasagepsep ti kinadalos, ken kinatepel, kas ken ni Apo Santa Maria, kumararag tayo. Agulimet tayo, intay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay met ikarkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat titulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo, tulungan na kami. Agnanayon ken man nakabalin a Dios, ipangag mo kad dagiti araraw ken un-unnoy mi. Babaen titulong ni Maria nga inami maragpat mi kuma dagiti kalikagom mi iti biag. Dawaten mi daytoy gapumet laeng ken Kristo nga Apo mi. Amen. Dadon mi ken ka, Apo, sagsagod mi analo mo, pagyaman mi ken ka, malagparabor na Ama, awatem pasan ken ida. Daytoy tinapay pasalwen kuman, ket daytoy ngarak nga itay daton miken ka, ket sapay la kuma kamay karida iti padaya, apang supapak di kinadong mo Ama. Daytoy tinapay kasadwem kuman, ket daytoy ngarak nga itay daton miken ka, ket sapay la kuma kamay karida iti padaya, apang sumapang ikinadong mo Ama. Anon miken ka, nagragsak mi nga anak mo,
daya apang supapang ni kinadalo Ama. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kahit may paaya pakidaydayawan, kan pakaigloryaan tinagan na, kan kastamet a pagimbagan tayo, kan ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Diyos, inted mo ti gameng ti panakaisalakan ti tao, babaan tinabunga kinabirhen, ninainggasatan a Maria, ipaay mo kadi, tamalakaman mi ti panangibaba et ti berhen, iyata ken kuana, maikari kami nga imawat, iti gubwayan ti biag, nga iso ni Apo Meso Kristo, nga anak mo ket Dios a magipagbiag ken magipagari ken ka o Dios sikati mangirugi ken mangitungpal ti amin nga naimbag agragsak kami ita solemnidad ni nainggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ket isu ti pakairugyan ken pakaisalakanan mi ipaay mo kadi takastamet nga agragsak kamto ti panaglakam mi ti panakaitungpal to daytoy metlaeng nga panakaisalakan ti langit gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Itag-ayo dagita puspuso yo. Dalan sa tatagay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. May kari katrombe. Pudno unay a may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama. Man nakabalin katagnanayon a Diyos. Ket idaydayaw daka ibunan nagdaka ken itantanok daka iti daytoy a piyesta ni nainggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ta isu babaan ti aramid ti Espiritu Santo sinikog na ti bugbog tong nga anak mo ket idinto ta dinamet na pukaw ti sadya ti kinabirhen na impas ngay na iti lubong ti agnanayon na silaw nga iso ni Apo mi a Heso Kristo. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, Santo ti Dios dagiti amin aparswa ilangit ken daganap duda itin mahay na dayawa Hosanna, Hosanna, Hosanna iti kangatuan malayayaw ti umay itinagan ti Apo Hosanna, Hosanna, Hosanna iti kangatuan Hosanna iti kangatuan Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Pudno unay Apo abiig ka akinasanto ket sikati gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo, kat mangan kay amin iti daytoy, tada ito iti bagik, iso maiyawat to, maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida na ngala iti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso ang maibuyat to ang maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao
tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami, ket iti daytoy at kaliso minom kami, iparang-arang ni ipapatay mo, o Apo aging gaitiyay mo. Itingorod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katayimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawatin mi Apo, tada kami amakirando diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat magiranod kam to, ken nainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ni nagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang magitantanok ken magidaydayaw ken ka, gapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy meken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amangin sa ilangin, madaydayang hinagan mo. Bunteng kumahipagarian, matungkal kumahinakem mo. Dito'y Dagat sa bilangin, item kadapang ihaldaw ito'y di kanen min, di matilayong naldaw parawanem, dagiti basbasol mi, kasmet kumahiti, panagawan mi, kadagiti met, nakabaso, kadagami. Inagam
Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ngay ti basol may ilisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi. Ti kinagasa tanam namaen mi. Ken iti yaay na Hesu Kristo anang isalakan kada kami. Ituray di panakabalik Rendayang ilang nanayo natin Tuwag sarbay O Apo Meso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya ngaggapukan niya, titad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Katkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari. Iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin, kapya. Cordero de Dios, Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo may kakanyak, ngam ti may salaeng asaom, mapaimbagton ti kararo. Santa, taraon ti biag kanay langitan, sa konkrat ti Diyos sa naindaklan, sakramento amakay salakan, Eucharistia anasantuan, taraon Diyosan damangay sidong ilay insinalidong mahal kasken ni Maria agyaman kay ken Jesus agtulnugan sidong ilay insinalidong
Kristia panagyaman iti parabot ti Diyos sa di mabilang parikot wenno liday hintay iraman italek tayo bibiyag ken masakbayan Eucharistia anasantan taraon ay Diyosan Tangay sidong ilay insina idumay kasken ni Maria agyaman ay ken Jesus agtulnog sidong ilay insinalidumay kasken ni Maria agyaman tay ken Jesus agtulnog kasken ni Maria agyaman tay ken Jesus agtulnog Kumararag tayo. Apo inawat mi asi aayat dagiti na ilangitan na sakramentom, ipaay mo kadi ita iparagpat dati agnanayon abiyag kada kami, nga agragsak iti panangrambak mi, ken inainggasatan a Birhen Maria nga inati anak mo, ken inamot ti iglesyam, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ulitin tayo Apo, nagasat abaro atawan, naragsak abaro atawan kada tayo amin, naragsak ni Apo Diyos ta uray kaskasano, datay latang agsakripisyo nga umay agrukbag ken kwa namanen. Ya? Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. agyaman tayo ti Diyos Kantaan tayo ti kanta para kini Apo Santa Maria. Maria inami inanatungo sikati ayat miragsak ken rago Ave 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 Maria Ave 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 Maria Virgen Maria akadalusan sikati taklin aklunen naka Ave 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 Maria Ave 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 Maria Ikakaasi na kami santa nga ina ti Diyos. Tapno may kari kami kadagiting karkarin Yesu Kristo nga anak mo ken apumi Amen. Good morning Apo. Happy New Year.